Tidak boleh mengendari kendaraan bermotor. Nanti bisa ngantuk. Sebelum saya ngantuk, yuk berangkat. Kang Tisna, maaf ya. Berhubung kamu masih batuk dan saya takut kamu ngantuk, saya naik motor Purnomo aja. Maaf ya, Tis. Gue ngambil penumpang lu. Lo bikin syukuran dah. Babe telat. Jadi lo udah syukuran? Kok kagak ngundang gua? Gua kan yang punya rumah. Gimana? Siapa yang udah syukuran? Tadi lo bilang telat. Maksud Tati, Babe telat ngomongnya. Ngomong apaan? Ngomong kalau nyuruh syukuran. Tadi emak udah duluan ngomong. Tis, lo udah minum jeruk nipis sama kecap? Baru jeruk nipisnya aja. Loh, kok jeruk nipisnya aja? Begini, Jak. Waktu pertama kali saya nyari jeruk nipis sama kecap ke warung Pomumun, yang ada cuman kecapnya aja. Terus? Saya nyari-nyari ke tetangga, dapat jeruk nipisnya. Pas balik lagi ke warung Pomumun, kecapnya udah habis. Terus? Pomumun nyuruh saya minum jeruk nipisnya aja. Ya udah saya minum. Kok belum sembuh? Kan baru minum jeruk nipisnya aja, belum sama kecapnya. Lagian lu ribet banget. Di warung kan banyak obat batuk. Iya, Lo ada duit kan? ada. Kok kamu baik banget nanyain saya ada duit apa enggak? Bukan begitu, Tis. Gue mau pinjam duit sama lu buat syukuran. Saya ada duitnya bukan buat syukuran, tapi buat beli obat batuk aja. Bu, ngojek. Iya, Jak, Hah? kok kamu main serobot aja? Lu sembuhin dulu batuknya. Ntar kalau yang naik kamu lu ketularan. Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, saya mau ngadain acara syukuran di rumah. Jadi ceritanya Pot Tati mengundang saya. Bukan, saya mau minta tolong. Maaf, kalau Pot Tati mau pinjam uang, saya lagi ndak ada. Ini ibu ada. Maksud saya, uangnya ndak ada. Saya bukan mau minjem uang, tapi saya mau minta tolong dibuatin masakan. Bagus itu. Lauknya mau daging atau ayam? Daging aja, Berapa kotak? 50. Kalau uangnya sudah ada, saya bisa belanja sekarang. Bang Ojak lagi cari uangnya. Kalau boleh, pakai uang ibu aja dulu. Bentar, ada urusan penting. Tunggu dah, diem-diem. Pur. Pur. Stop dulu. Nah, Taplak. Pot Tati mau beli nasi uduk? Enggak, Mpok. Oh, beli gorengan kali? Enggak, Mpok. Apa lauknya aja? Enggak juga, Pok. Agak ada gunanya juga nanya-nanya. Saya mau pesen kue basah 50 biji buat syukuran rumah besok sore. Alhamdulillah, akhirnya ada gunanya juga gue nanya-nanya. Ya Allah, gimana sih? Ibu kena. Kaget saya. Alhamdulillah. Tahu
ketawa lagi. Lucu. Udah cepetan. Iya, bentar. Lagian ngapain lu ngejar-ngejar gue? Mau pinjam duit buat selamatan rumah. Nggak ada. Udah Iya. cepetan. Lama bang. Ada rojek, Pak. Sudah minum obat? Udah. Nih. Kalau minum obat batuk tidak boleh sembarangan. Harus dengan petunjuk dokter atau sesuai dengan isi kemasan yang mengaturnya. Karena kalau habis minum obat batuk, itu tidak boleh mengendari kendaraan bermotor. Nanti bisa ngantuk. Sebelum saya ngantuk, yuk berangkat. Kang Tisna, maaf ya. Berhubung kamu masih batuk dan saya takut kamu ngantuk, saya naik motor Purnomo aja. Maaf ya, Tis. Gue ngambil penumpang lu. Up. Nih. Kurang, Bu. Kurang, udah syukur saya bayar. Ah, dia marah. Saya jantungan nih bang. Kalau saya kenapa-napa, situ mau tanggung jawab. Bu, kalau lagi sakit jantung, jangan marah-marah. Aduh. Kan apa gue bilang kumat tadi. Jadi ya. Horas Empo. Horas bang. Kopi dulu, kopi. Nggak makan? Aku sudah makan. Makan lagi juga nggak apa-apa bang. Mak, perutku ini cuma satu. Mau ditaruh di mana makanan kau itu? Terserah kau bang. Terserah lagi. Iya. Makasih ya, Mas Pur. Makasih, Pak. Sama-sama. Bapak. Maaf, Pak. Ibu mau kemana? Mau ke rumah Potati. Ada apa? Besok Potati mau ngadain syukuran di rumahnya. Alhamdulillah. Tapi kalau syukurannya besok, kenapa ibu kesananya sekarang? Ibu mau nanyain ke Potati, selain nasi lauknya daging, mau tambahan apa? Ya bisa apa aja, Bu. Yang penting orang yang akan menerima nasi kotak nanti akan merasa senang. Itu kan pertanyaan ibu buat Potati. Kenapa bapak yang jawab? Iya. Betulan ada Bang Patar. Aku juga kebetulan bisa jumpa kau di sini. Emang mau ngasih kerjaan lagi? Oh, bukan, Jak. Begini, Jak. Aku mau minta maaf sama kau. Persoalan tempo hari itu, waktu kau jadi debt collector, kau kan kena tinju, pengap kau. Iya, Bang. Tapi nggak apa-apa, Bang. Hitung-hitung pengalaman buat saya. Kalau begitu kau bisa jadi debt collector lagi. Nanti bengap lagi sebelah mukaku. Bagus itu, seimbang, kanan dan kiri. Kalau tidur jangan di sini. Saya ngantuk banget. Udah lu pulang aja. Kamu gak mau nganterin saya? Jangan manja. Kata bapak saya. Kata bapak lu, kalau lu sakit, tidur di rumah. Kok tahu? Ya tahu dong, kata bapak gue juga begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bu, Bang Ojaknya belum pulang. Saya belum bisa kasih uang. Saya kesini bukan untuk itu. Oh, terus? Saya tuh mau tanya, selain nasi lauknya daging, Potati itu mau apa lagi? Terserah Ibu aja. Nah, bagaimana kalau nasi lauknya daging dengan kentang balado, atau teri balado, atau tempe balado?
Gimana kalau gado-gado? Kalau nasi lauknya daging dengan gado-gado, ya indak jodoh. Sebenarnya aku punya